siang ini mau penyelamatan pertama alat guling tadi malam ini. Di jalannya udah diteres, udah bersih. Jadi rencana mau 2 unit dulu nolong, satu alat besar, karena masih dalam. Guys, jangan lupa tonton video sampai akhir ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya biar tahu video-video selanjutnya dari saya. Oke bos, salam. Jantungan di atas. Kira takut banget ya. Langsung kita masuk di jack. Sudah tegak. Masuk operatornya.
fork.